Ginoo madahaiyo. Pagbasa ti Kangan Santos nga Ebanghelyo, sumalakan San Lucas. Nagsiring Jesus taniya mga tinunan. Magkakamay-ada mga orusahon nga tigaman, han adlaw, han bulan, ngan mga bituon. Magtuturaw in bugos nga mga nasod han tuna, akahadlok, han dinaguhob, han kadagatan, ngan mga humatod, han mga balod. Manihiraptay hin kahadlok ang mga tao, samtang naguhulat ira, kung ano ang mapaabot ang bugos na tuna. Kay masimang haira mga aragian, ang mga kagamhanan hakaitasan. Katapos mapakita na ang anak ng tao, nga maabot di dahin dampog, may gahom o imaya. Kung makita na kamo, nga mahinabu ini nga mga butang, tindog nga hangad, kay hiranin na ang iyo kataluwasan. Pagbantay kamo, ayaw itugot nga magpatakas kamo hin pagkinaon ng pag-ininom, ngan magkinabaraka kamo ini nga kinabuhi. Kay bangin kamo hikalitan kung mabot ito nga adlaw. Kay maabot ini sugar hin bitik ang tanan nga mga tao, pabugos nga tuna. Pagbantay, ngan dayuday pag-ampo kamo, nga angkon niyo ang kusog in pag-ilog hini nga tanan nga mga butang nga mahinanabo, ngan pagtindog atubangan ang anak ang tao. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawan ka, Kristo.